Lata 90. Level 17. Wakacje. Mamy wypierdalać się na jakiś obóz dla ostrej patoli. Mamy, ale ja nie chcę. Zamknij mordę i jedziesz, bo zapłacone. Okej. Jedziesz niezbyt zadowolony. Gdy docierasz do tego ośrodka, myślisz sobie, że może być spoko, bo fajne miejsce, las, jezioro itd. XD. Tylko kible na dworzu. Mamy cię zostawia i spierdala z ojcem Januszem all inclusive do Włoch. Trafiasz do pokoju ze spokosypkami, trochę takie pizdy, ale ty lepszy nie jesteś. Spotkanie integracyjne. Okazuje się, że nie ma ostrej patoli, tylko same jakieś dzieci biwnicy. Wtem widzisz ją. Jasna skóra, ciemne kasztanowe włosy, piękna figura, długie nogi, twarz anioła. Czuj dobrze w serduszku .png. Twój Benis też się cieszy. Opiekunowie rozpalają ognisko. Smażysz sobie kiełbasę. Nagle koło ciebie siada ta fajna Karyna. Cześć. Jestem Agnieszka, a ty? Kij z kiełbachą wpierdala ci się do ognia. Próbujesz go złapać, ale trzepiesz się tylko jak pojebany. Loszka zachichotała. Męskim głosem mówisz: jestem Anon, dziwko. O, ładne imię, hehe. Skąd jesteś z jebie? Z Sanoka, a ty? Z Wawy, hehe, stolica. No wiem, ty tępa kurwo. Nagle niezręczna cisza. Myślisz, co powiedzieć i z dupy mówisz: chcesz chapnąć moją kiełbaskę? Loszka znowu beka. Hehe, dzięki Anon. Bierze gryza twojej kiełbaski. Zaczynacie gadać o życiu. Loszka nigdy nie miała chłopaka, hehe. Starzy ją też wykurwili z chaty. Rozmawiacie tak godzinami, patrząc sobie w oczy. Ty, samiec alfa, proponujesz Loszce spacer po lesie. Anon, ale tak nie wolno. Zasady są po to, żeby je łamać. Hehe. Idziecie przez las, trzymając się za ręce. W lesie jakiś spożywczak jest wokoło takich małych domków do wynajęcia nad jeziorem. Kupujecie winiacza, tego sławnego komandosa. Osiadacie sobie razem gdzieś na jakiejś górce. Otwierasz winiacza, jeb z dękiem w łokieć, jeb w kolano i w czoło na szczęście. Loszka śmieszkuje z ciebie. Anon, jesteś taki zabawny, lubię cię. Ja ciebie też, Loszka. Pijecie razem winko, obejmujesz ją, ona się w ciebie wtula. Feels good man .jpg. Serduszko rośnie jak penis pedofila w przedszkolu. Loszka przechyla ostatni łyk. Patrzycie sobie w oczy. Wasze twarze się zbliżają. Całujecie się tak jak w tych sławnych amerykańskich filmach. Trwa to z 5 minut. Loszka mówi, że trzeba wracać. Idziecie z powrotem za rękę, rozmawiając. Wracacie i widzicie te spierdoliny dalej przy ognisku. Nikt się nie zczaił, że was nie ma. Hehe, no przyps. Odprowadzasz ją do pokoju i idziesz do siebie. Nie śpisz całą noc. Patrzysz w gwiazdy i myślisz tylko o niej. Sen jednak silny, skurwieli firmy ci się urywa. Rano na śniadać usiadacie razem. Gadacie se jak wczoraj. W ogóle cały czas robicie wszystko razem jak bliźnięta syjamskie. Mijają 2 tygodnie. Obóz trwał 4. Jesteście super szczęśliwi razem. Całe nocie spędzacie na spacerach i piciu winka. Ostatni tydzień. Loszka powoli smuta, że cię straci. Mówisz, że będziesz do niej jeździł pociągiem co weekend i będziesz kupował kwiaty. Och, Anon, jesteś taki słodki. Kocham cię. Moje śliczne ty kochanie. Ostatni dzień przed wyjazdem. Jak co noc, wino, las, wy dwoje. Loszka mówi, że chce wyrazić swoją miłość w inny sposób. Anon, chce się z tobą kochać. XD, wygryw, zasram. Idziecie do męskiego kibla, bo tylko tam nikt nie chodzi. Ona zdejmuje koszulkę. Instant boner. Cycuszki jędrne i piękne. Nawet jest lepsze niż z filmów starego. Łapie cię za benis. Anon, rozbierasz się. Stoicie razem zupełnie nago, ona klęka i ssa małego Anona. O kurwa, jak dobrze, JPG. Nigdy tak nie czułeś. W końcu wypina się i daje znak do startu. Rukasz ją namiętnie, nie tak byleby zasrać, ale z prawdziwej miłości. Po wszystkim wyznajecie sobie miłość i przysięgacie się spotkać znowu i być na zawsze razem. Idziecie do ciebie, bo sepki są u Loszek, o czym kurwa nie wiedziałeś, bo tak byś nie musiał się jebać z głową obok sracza. Zasypiacie słodko razem, przytuleni do siebie. Wstajesz rano i mówisz: Loszka, trzeba się pakować. Loszka z promienistym uśmiechem wstaje, daje ci buzi i ucieka na tych swoich pięknych nóżkach do pokoju. Autobus podjeżdża. Loszka daje ci kartkę z numerem telefonu, adresem itd. Płaczecie. Odjeżdżacie. Smutna żaba JPG. Ryczysz całą drogę. Już w autobusie piszesz do niej list. Gdy wracasz do domu, dzwonisz do niej. Rozmawiacie. Anon, brakuje mi ciebie. Mi ciebie też, Loszka. Znowu płaczecie, ale ze mnie ciota. Wysyłacie sobie listy, mija kilka miesięcy. Loszka przestaje odpisywać. Myślisz, że musisz do niej jechać, bo do wakacji nie wytrzymasz. Bierzesz całą swoją kasę, jaką masz i jedziesz na pociąg do stolicy.
Droga trochę długa, ale robisz to dla niej. Czujesz papie w brzuchu z radości. Idziesz i cieszysz się jak ostatni debil. Widzisz jej dom, widzisz ją w oknie. Ona patrzy na ciebie. Ucieka gdzieś nagle. Myślisz, że biegnie cię przywitać. Pukasz do drzwi cały uradowany. Otwiera jakaś stara kurwa. Zastałem Agnieszkę, stara szmato? Co kurwa? Ona już dawno tu kurwa nie mieszka. Wtedy coś w tobie pękło. Zrozumiałeś, że ona nie chce cię widzieć. Wypierdalasz bukiet, który jej kupiłeś do śmieci. Płaczesz, idziesz na dworzec, płaczesz, wracasz do domu, płaczesz. Myślisz o samobójstwie. Mijają tygodnie, a ty dalej czujesz się jak gówno. W końcu nadchodzą wakacje. Już ci po niej jakoś przeszło, ale cały czas ją kochasz. Jedziesz znowu na ten sam obóz, bo najtańszy. Idziesz do miejsca, w których byłeś z Loszką, by powspominać. Stoisz przed tym sławnym sraczem, w którym pierwszy raz zasrałeś. Słyszysz znajomy głos. Anon, to ty? Widzisz tę kurwę. Tęskniłam, Anon. Wybacz, że tak się stało. Byłam dziwna. Moja wina. Wszystko żałuję, że tak zrobiłam. Spanikowałam. Chłodna żaba gif. Anon, w twoim serduszku jest jeszcze Agnieszka? Moje śliczne ty kochanie, Agnieszka już dawno tutaj nie mieszka. Wyjebane JPG. Odchodzisz i masz w dupie, co czuje Loszka. Kilka lat później twoja kumpela z klatki nagrywa o tym piosenkę, bo jej o tym wszystkim opowiedziałeś i zarabia grube miliony. Życie ty kurwo.